يا أمي ما شكو السماء. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, saya baru pulang umroh. Obat batuknya apa? Ya semoga umrohnya mabrur. Ini obat batuk. Jeruk nipis itu obat batuk, jahe obat batuk. Tinggal pakai yang mana aja. Hashtagnya obat batuk JSR. Kalau batuk kering, pakainya jeruk nipis sama madu. Kalau batuknya basah, ada riaknya, pakai jahe. Udah selesai. Udah ya, ibu yang pulang umroh. Saya baca kalau madu nggak boleh dilarutkan dengan air panas. Iya, kalau air panasnya 100 derajat ke atas rusak dia, dan dalam jangka waktu tertentu. Kalau di bawah 90 derajat, air dispenser itu kan nggak nyampe 100 ya. Tapi saya memang lebih senangnya tuh kasih air hangat aja. Jadi nggak benar. Termasuk minum madu tidak ada hubungan dengan sendok stainless apa sendok kayu. Tidak signifikan, karena biasanya jangan minum madu pakai sendok stainless, sendok ini nih. Nanti katanya begana begini begitu. Jadi minum madu pakai ini boleh nggak? Boleh aja, kecuali Anda lagi jualan sendok kayu. Biasa gitu tuh yang ngomong begitu biasanya jual sendok kayu tuh. Minumlah madu jangan pakai sendok secang, sendok kayu manis. Gue tahu dia modus lo. Terus dibilang apa? Padahal datanya nggak ada juga. Minum madu pakai sendok begini boleh nggak? Boleh aja, karena nggak ada masalah. Tidak signifikan mengubah komposisi pada madu itu. Ya, tidak ada masalah. Jadi bagaimana cara mengkonsumsi madu yang benar? Ya, kalau Anda punya botol madu, buka botolnya, masukin sendok, minum. Gitu kan pertanyaannya. Iya nggak sih? Madu itu diminum kapan? Sebelum Anda makan. Karena dia, kalau saya menganggap dia salah satu probiotik atau enzim. Jadi madu itu termasuk buah-buahan atau sayuran. Jadi sebelum Anda makan, makanlah madu dan buah atau sayuran dulu. Seperti itu. Itu caranya. Berapa banyak? Setiap orang beda-beda. Cuman kalau mau ngikutin polanya sholat, saran saya setiap 5 waktu sholat. Kecuali memang ada penyakit tertentu yang Anda dibatasi minum madu. Jadi kalau normal, nggak ada penyakit seperti diabetes, bagusnya minum madu itu setiap waktu sholat. Caranya gimana? Nih, air putih kan, lalu Anda kasih 1 sendok teh aja madu. Oke? Kita masuk ini, lalu Anda guncang-guncang. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bacalah ayat-ayat Quran situ. Bagus tuh. Kan ngerukyah airnya. Ya Allah, terus ngomong sama airnya seperti kata Masaru Emoto. Kata dia kan ketika air itu diajak bicara, tapi kita nggak ngomong bicara kayak begitu-gitu amat. Kita doain aja, baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Atau Anda baca surah tiupin. Minum madunya. Ya Allah, jika ada penyakit dalam tubuhku yang saat ini belum hilang-hilang, semoga dengan keberkahan madu dan air ini kau hilangkan, gitu. Jadi madu itu akan menjadi tentaranya Allah lagi, gitu. Minum begini artinya ini 300 mili kali 5 kali waktu sholat, berarti sudah 1500 liter Anda, 1500 mili atau 1,5 liter Anda minum. Itu aja udah bikin kenyang. Habis sholat ngapain? Gak kepikiran buat makan. Mikirnya apa? Mau ngaji. Soleha banget dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia, sebuah negeri yang kita cintai, negeri yang Allah turunkan keberkahan yang luar biasa kepada negeri ini. Dan ternyata negeri kita ini, negeri Indonesia, adalah negeri yang sangat kaya dengan tanaman obat. Bahkan diteliti ada lebih dari 30.000 jenis tanaman obat di Indonesia yang bisa dipergunakan untuk keperluan pengobatan atau untuk menjaga kesehatan. Dan menariknya lagi Bapak Ibu sekalian, ternyata salah satu tanaman yang sering banget dan sering sekali digunakan untuk pengobatan adalah tanaman yang berasal dari rimpang-rimpangan. Mungkin Anda belum tahu atau belum ingat apa itu rimpang-rimpangan. Beberapa jenis rimpangan yang sudah ada di rumah Anda seperti jahe,
kunyit, temulawak, itulah tanaman rimpang. Dan ternyata tanaman-tanaman seperti itu adalah tanaman yang sangat baik digunakan untuk pengobatan, bahkan sampai pencegahan dan penyakit-penyakit berat itu ternyata bisa ditangani dengan tanaman-tanaman seperti itu. Dan salah satu contohnya adalah temu putih. Temu putih merupakan salah satu tanaman yang mungkin mirip tanaman obat ini dengan jahe atau rimpang-rimpang yang lainnya, tapi dia berwarna putih yang manfaatnya sangat banyak. Salah satunya adalah temu putih bisa kita gunakan untuk mencegah kanker atau mengobati kanker. Temu putih juga bisa kita gunakan untuk membantu melancarkan haid yang bermasalah, dan juga bisa digunakan untuk menghentikan perdarahan. Inilah salah satu keberkahan yang Allah turunkan kepada negeri kita, negeri Indonesia, dengan begitu banyaknya tanaman rimpang-rimpangan. So, bagi Anda yang di rumah memiliki bumbu-bumbu seperti jahe, temulawak, mungkin temulawak, jahe, kencur, ya, termasuk juga temu putih seperti ini, bisa Anda gunakan untuk pengobatan dan juga menjaga kesehatan Anda di rumah untuk keluarga Anda semua. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga Anda dan keluarga tetap sehat dan tetap semangat, tetap selalu hidup sehat, menebar manfaat bersama Juru Sihat Rasulullah.